Kardom don marli, pini kethos tame ilitum eson sai kachongdat alam aphuthak chethan pon sinang, lake akaprek adim kali, ilitum Karbi Anglong arlo amat lapen ilitum Karbi ahem amat sai kachoklem atum, jasemet hem kekim atum amistri kiningri alam, lasi amistri pu choi la a-labour hoods pu nangkok kodi, hala kachongdatdun atum la mistri pen aphan ke ajogadi pulo ne kopilo ne puji hodi. Lasi la sai kachongdat hem kekim kim methang Karbi alongle ba Karbi ahem kekim kipi atum penang an nephan nangpachini do lapen nangkethan than atum do, lasi halatum alam ilitum pining ve ba pini chethan pon chom lonang. Alam abang ke lahenlo, ilitum Karbi ta Karbi hem chongdat lapen ako bang akhei atum sitame Karbi ahem, hem kekim akam nangklem. Seta bang akhei lapen Karbi atum aphan adormaha kipi ta masap o kacheprek do lapen adormaha kipi kanglen ta kacheprek do pusi khobor nangkipi. Lasi ilitum amonit aphan hala kam kepondet atum aphan mane kasorsa lapu kali le he, sitame halason atum aphan sai kapachongdat abar sai kipi nangji lake jasemet apunji kedo atum henlo de. Apunji kedo atum jongsi emethang amonit aphan chelang pon pamemedet pote laso ahemtun ke lake chingthur un-e latum panung panung ke. Anke latum mistri akam keklem pensi a-family bangpho bangkep ko-an ma kedo ba la sangti kemik chunchot pusitame penang an abangphu abangphi atum ke lason pensi ahem kachelang an atum do. Lasi neli kipuji abang ke majok abangphu abangphi le punon sitame kachiningri kangtung abang ke la dugu o cement akam keklem atum mate mistri akam keklem atum aphan hedi, ilitum kadokave tame theklong. Pinso meme ajat asai ta kosto lo tema seta laso alam abang penang an nangkepachini atum do mate nangkethan atum do. Mane elong per adim klem chom seta bang akhei aphan abang ke adormaha tame pongchetji kalite a-salary mate adormaha kipi ta paprat chet ti pong ke emethang amonit aphan pong ke asapso kepanglen dokok ti pu. Lasi laso abang ke ilitum ke klemkledet nangji ma pusi matha athe bang akhei pen anparte emethang amonit aphansi kepaprap nangpo dormaha kipi sitame ya he neli pen kapachini kangtung abang ke. Athe latum akaprek akam choklem thekthelo, akaprek ahan kedamji abar sai lo, ladaksi latum akai arjon kerengji aphan mistri akam punon ba thengpi amistri punon, cement amistri punon, kethek aling le lahai akam choklem atum hedi. Lasi abehera ke anuttin mat kedam edun-e mati di, Karbi Anglong arlo mata chongdat nangkok. Anuttin mat ke Tamil Nadu, Kerala, Chennai dam lapun-e, anke apor ta mi-et-e anuttin amat ke. Lasi ladak Karbi Anglong kachongdat atum aphan sitame jasemet la hem kekim amalik atum, tangka kapayment men atum, a-manager atum, kaprek kaprek lason an abang ke Karbi Anglong jasemet jongsi Karbi si amalik pulotangte palam le he, bang akhei pen klem rapet sitame mane Karbi aphan abang ke asapso dormaha ta kipi panglen chet tik, penap mo chiklo penap tik pu lasonsi papar ponpo, ajahak atum ke chelongledet tame do-o pusi neliphan ajahak atum khobor nangkipipi. Lasi nangtum ta lason mistri akam klem bom pen kepho atum dolote comment along nangpachininon, athe Karbi atum sitame methang akhei kachinghon nangthek paklang nangpo, anke non komatne jongsi salary kipi mate hem kekim pon pen poisa kipi kepader lason atum do pute bangso video theklong pen alangtum tame methang amonit aphan ahok lote ma chinghon nangji pu ardi pathe pen alanglitum sitame pachinghon lonang, mo ahum kaprek kekim ahem pen, ba ason kaprek kekim pen ke alanglitum methang amonit si hadak sai kachongdat dam pute paprapji aphan abang ke bor-i nangpo. Lasi ajahak atum abang ke chehang hei atum ta doji, mistri paling ili di keplang hem pute keduk atum kedam ke sangrang do, lam kachidibet ta sangrang do, lake 100% alam lo. Keplang atum ling hon off sitame keduk atum abang ke la-an so silo ke chepangdai. Ye lapu ya. Ako thangpik chalo tot amonit sitame keplang hem ke tanglo pute asapso ke kangdai pute kerem dam hop a-system do. Laso apotsi dormaha le pider o pusitame chehang hai hede tiklo ba chehang tame lamsan pen chehang rongpo ba pipedet pusitame abisi hang thekthedet tiklo alam abang hedi la mistri akam kachoklem klem atum abang. Lasi aphrangsi ke La jasemet hem kekim ponvet ahemphu atum aphan, mate mistri atum aphan, mane aduk inghoi hedet nangpo, latum mane kosonlo, ajo adap kechoji aphan tame jongsi laso tangka long ponpedet, ba kelongji ateng pen long ponchom pulangte latum thak dam dordelo. Anke pidun chest tame ejo joni chodet pensi pajutdet pute lagi pulo di. Mane 2000 kelongji adim 1000 pidun chot pulotangte ladak ta alanglitum control chetur ako athe non lampi school kepacharli penta kostopik, kedan kevang, kecho kejun akhorcha angtonsi kekosto saide. Lasi Diphu put ilamsi Diphu chot, neli Diphu le kedo kali pusitame, damdam ahut sitame, alamsi Diphu chot haladak. Penang an ke ilitum voreng avarsai kave atum dopik, sai kachongdat si ke-o, anke voreng avarsai ke antin ta long-et pu ke chinilo, sai kachoklem tame ilitum methang future osomar pacharli aphan ke lake ilitum longve kenangsot. Pulotangte, halahai hem kekim amistri atum ba la labour keklem atum pusitame tangka ajoine si arve arni kachingthur pan anek pan an hem kethe ma di, la-an pen patang in ke la-an pi pat, la-an pen patangdet ke ap poisa ke pi aporlo pulotangte mane, pader chet titi ba khang nun chek titi asapso, lason pensi ako mo nang dorkar, kedorkar belek hem kimpo pute aphrang abang pot pithu chompa ko, akimi pakim thupo lasonsi mane phulphedet lason ta khobor nangpipi lasi. Neli puji abang ke nanglitum planglo ba cholonglo thanglam lo sitame hala keduk atum hem rit kekim atum aphan thengpi inghap kabonai mistri punon ba ajat non la jasemet lahai methang amun atum nangkachongdatlo pute tangka do pame pen ba tangka birti pi pame pen si paklem nangpo, anke mo kevangjilang apor sitame mistri kachohang sitame ba ajat ahem akam non nanglitum kehang sitame alanglitum kevang aning sampo. Athe keklem ahut hor-ok pachoret hala kali mati hala ke inut apok thap bok athe ahem risomar amonit pute alang future aphan do, sarmar amonit pute apiso aso do. Lasi laheihui aphan ilitum mane kematha abang ke parsikpik nangkokpo. Athe bang pen akaprek lapulo, bang aphan abang ke ilitum lapu-an ardi pipera emethang amonit atum jongsi sai nangklem pute ilitum payment mate apoisa kepidun abang ke paprapjin si keme athe ajahak atum ke nangchikimo jo titi elongpet ahem kekim ta ajahak atum abang ke ador mahang pakomchet pi mate purial mate family ason chipu pere pera ba chipu phe pusitame lason dotolo he. Setame lasonpo kipi abang pader mungke latum abang ke Karbi Anglong chongdat ipo ke nangtandam nangkok jora puson ya. Lasi lapuson pa bidaji aphan pute hem kekim pen chenglok thengpi kephlak kopi pini lason do minthu la hem along mistri anghap kabonai kaprek kaprek dothap tik lahai akam keklem ta joi kiki kali. Ilitum ahem tangdet si dunlok si joi keton ta latum mistri pen chenglok lahai akam keklem atum ko-an ma kakosto ke alanglitum si chechini, sai keklem atum pute athe hala lo kacharli atum ason ko-an ma kesung amethang si chechini thik lasonlo lata, anta la anta sel atum ke arve arni si kachingthur nang. Anke hem pen kevang ta ahut pen ke an cholong nang cholongle ne, anke keplang hem pulote, kosonlo an cholonglo ma nangli an cholonglo ma pute chuchi dim, kajongsi therak atum pute chuchi pen ta ne yang ke asi kevang pute dokok hai. Jolapon an monit atum kachetong nang nangtum ta do lasi neli pusi abang ke Karbi Anglong la matule mistri kehang hu pulotangte poisa anong pipame la-an de ilitum bangso ahem pakim nangpo ba methang amonit kehang nangpo. Lalo lapen Karbi lapen bang akhei aphan labour pen chenglo lason kam kepaklem nang hang rapet pusitame mane kosonlo pupo, kipi apoisa kipi sitame pang pamilai nangpo. Lahan le pini pite lason ta pi nangpo, Karbi han le pini pite bang para aphan ta pi nangpo, jo lason kalite pamilai rap nangpo te. Lasonsi nephan ajahak atum nangpu lasi emethang amonit aphan chehai unchot ke kalidet nangpo. Athe chat alam sitame emethang amonit atumsi mo kesung keboi ahut angton cherapji bang akhei ke nang rap le lake. Ahem nangkim palang mi-o tahai akam, asimbon mi-o tahai sita already manpuni sita nangkerap un beri pu kali lake emethang amonit nangji ajat ason sita. Lasi choningrilo labangso video, keduk keplang atum sitame noi-edetpo pusi ningthelo, hala kam keponvek, kam kedonvek atum sitame athe penang an Diphu lamchot pu kali he, Karbi Anglong arlo lason hem akam kachoklem atum lote poisa kelonglepo, Karbi Anglong pen angtan dam nangkok ti pusi neliphan khobor nangpipi, la jasemet hem kekim atum aphan abang, kedo hem pen chenglok, pini toilet lason kaprek kaprek lahai kekim pi hedi pi, pini biroi puru, puru tong ho, puru pulo, nanti lason kekim pipi lahai ahem, lahai ahem tangka longle rekpo, anke dak ke reng undet po alanglitum, ha angtan damjoi ti pusi pu. Lasi lason abang ke ilitum klemkle jasi ke meji ma pusi nelitum pen chiningrilo, kadokave a-Karbi Anglong aman apeng kedo keplang kethek kere atum aphan sitame suri suri akardom pajirsi nanglitum aphan bangso video abang lasi ingtonkokpo.